Malawi Today. Modzi imene inuyo mudati apa muyende wata munalibe chiyembekezo yonori mwina tsiku la lero tikhozokhala pano kumacheza mwachidule chabe tango tifotokozerani nyengo imodzi. Moyo uno anthu akukumana ndi zinthu zovuta kwambiri zosiyanasiyana. Pena ukazimva wekha nkumazifunsa kuti koma zimenezi zikuchitikadi ndithu moyo uno. Mkulu uyu anakumana ndi zinthu zoopsa kwambiri pa 16 September ndipo akulongosola nkhani yake yomvetsa chisoni yochititsa chidwi kwambiri. Nde takhalani pompo kuti mumve zimene mkulu amene akulongosola zoopsa zimene anakumana nazo pa 16 September. Nyengo imodzi nde kuti ndi imene yandichitikira pa 16 September. Pa 16 September inali tsiku lovota. Nyengo imeneyi kwa ineyo I think munthu umachita kuiona imfa iyo kuti apatu ndende kupita. Ndimakaperekera chakudya cha mamonitors. Amayi amayima. Ndiyeno ndimayenera sinanga upanga support. Panapezeka kuti madzulo chama past 7 sinanga nde kuti chakudya cha madzulo cha monitors. Ndayenda ndazungulira kwina koseko ndikuyandikira pa center ya chiwiri kwa yomaliza imene ndimayenera kupereka. Nakumana ndi galimoto ina. Ndakumana nayo galimoto ija anandiyasira nyali ine napanga slow down ndikuyima. Inazayima pambali pangapa anangotsitsa glasi ndisuzumira kunyamuka mapito. Tamangisa galimoto kwambiri ndati sono munthu yako ndidziwa ineso ndikumudziwa. Anali mmono wawo wa regional governor wa UDF Kambani Mpaweni. Nde achimwene ake osamayima ya Mpaweni. Nde ine kodi organiza bwanji mutucha I think amafuna ati yankhulani. Okay. Nde napitirira kufika pa center inayo. Nde kuti anyamala atsika anyamala zakudya ife tinali mu anthu 4. Awiri anatsika nde kuti umatukatsika akumane ndi apolisi aja wakapena wa ame kuti akuyitanire mamonditasa kuti apasike zakudya aja. Nde anapezeka kuti achedwerako. Nde kuti anthu aja nthawi yosakhalisa ndangona gamoto koma udabu gamoto momwe kuthamangirayo sinanga chifukwa cha mdima sinathe kuidziwa kuti gamoto yake nditi. Pamene mazayima kutsogolo kwanga ndikundiyimira chonchi ine nkunoti ndi anzathu aja. Nangodabwa watuluka ndi phone kamera. Tawapeza aja kubera mavoti aja. Amenewo uyu bile uyu. Moti pano pabwera za siasa pano pa Chingali. Nde nikuta nde mwapangazi bwana. Mwandiona kale ali pa kutsogolo kwa number plate ya moto yangu yambo kujambula kubwera ndoti ine nditi pa driving seat. Bwera yambo mandi jambula yanje. So I said why? Iwe ndeti tanana iwe ndeti kuphalero. Ndata I think wena ukhala serious. Bwanjo sangwaita na police amalipo konkongo. Tukudziwa amene umathana nawo kale. Lero iwe ndeti tanana. Ndekuti nzakeyo akuimba phone tsopano. Kwa imbira regional governor aja akuti galimoto ina ibwere ndi anthu kuti azathane nane. Nde pa nthawi imeneyo tinatsala anthu awiri. Ganisina awiri apita kuja. Ndene nazatsika. Nduta koma akulu zimene iwe ndeti thana nawo. Nde anali ndi chikwanje. Winayo anali ndi chikwanje mmanja. Ndakuti kodi munthu akuona ngati zamasewera iwe ndeti khapa. Anampasa nzakeyo kumpasira Kambani. Winayo ndi Afia.
wampasira anapita mgalimoto muja ukatenga shamboko ndenzanga ujana zamwe ingokwera ni mgalimoto nakwera nkokakhala ndosadziwa kuti anyamata aja zungulira uku nkukatsegula kumbuyo kwa inali Land Cruiser ngati za chipatala ngati maambulance aja akatsegula kumene kuja majambula beta wapeza mwaona mavoti yawo ndekuti zikuchitika zimenezo anthu alaundi midzamba kubwera chonchi ndene natsika ndati aya abasonde maonjeza ndekuti sinangayana ndi chikwache m'machi ndekuti ndikufika kuti ndizikankha chitseko kuti ndichitseke anaza ndimenya nacho apa mtiti kuchogwirirako usati kotemerako anapanga chonchi ndoti nzake uja aise uti ngothana naye ndanambo ndikwapula tsopano ndishamboko wana kama ndikwapula mwina koma kwapula mutu tsopano nde mutu unapindika kutemeka nde kenako nzanga uja anakuwa tsopano apolisi aja anathamanga ndanzanga aja kuzafika pamalo paja kuzandiona ndekuti ndili pasi akuti kwapula abeti nde iwaja kuti nyamula mavoti awo nde ataona apolisi aja buyisina ngandali pasi nde nimaona nde uja anatenga chikwanje chija jiponyera kuchira chonchi wina uja anatenga chishamboja ujibisa uyu zemba nkukachiponya mgalimoto nde nenda afika aja anandidzutsa iwe mwatenga mavoti ndisina ngano zimakhauti amva mbali imodzi ndekuti tsopano nali ngati womangidwa ndekuti tsopano wa ame uja wabwera kundigwira apa tsopano sina ngachoyamba apeze umboni ndikhoza kuthawa nde analowa mgalimoto muja ndoti netu mazasiya zakudya nyamata angasonde awo basi itu kalowa kupanga search imene uja ngopeza muli ma drinks ndi mateka away box ena amene anatsala tsopano ino mmakamba za kuti munthu uyu wanyamula mavoti ovota ndiye panapezeka tsopano ayamba kusintha ma statement iyayi mwati fotokozeratu tende kuti yayi pasavute yetu amajambula atu andi kamera pamene popo amajambula tatipasa kuno aona kuti umati jambulaso ife ndanayipanga phone yake icha ndikwauza kuti anali ndi chikwanje apa ndi tematemo mumu ndi shamboko ndakuti tione ndanaunika ndikuona kuti tsopano ndikutaya magazeti kwambiri ananyamuka tinapita mgalimoto mwawo sinangamakana ndoti yachiti momwemo nde wa polisi uja inetu mukangopanda kutulusa nokha ndikalowa mweneyo nde kuti tithana nde ukhana katenga chamboko chincha ndozapereka apepani so chimene mapangira zimene zine chani nde munthawi iyi wa polisi wina anayimba foni kuyimbira ngati backup sinangano tsopano anaganizira kuti anthu adzadza nawo momwe adzadzira anthu kodi tikapezeka kuti tikuagwira awa sipachitika chipolowe ndanoti ayi anzathu akubwera ndinapempha ndati koma ineyo sindikumva bwino nakapita kayo chipatala ndanoti ayi kangodikirani olo 20 minutes chabe itadusa 10 minutes napitaso kuwapempha ndoti ayi sindikumva bwino anzoti tingodikira olo 10 minutes kena kuti tipeza njira kuti mupite ndikuti momwe timayankhulana izizi ndoti pick up ija yabwera anazafika pamene paja ni mavu ali kuti ali kundolali ndi zikwanje ena ujeni dzitsulo ena ujeni dzimipini nde wa ame ananoti akuza ndani kuti chisokonezo kuno te bwererani komwe tikuomberani kuno ndanthu ajana atwerera kukayima kutali nde kenako ine napempha ndati ndikakhale pasi ndikhoza kukhala mgalimoto
nde ineyo anandiranda maki agalimoto yanga. Kampani anamulanda so maki agalimoto yake ndi foniyo ndoti ndishamboko zinthu zitatu. Cholinga kuti akabwera awa amati tonse tinyamuke magalimoto aja tipite ku polisi kuliwonde. Nde napempha ndikhoza kukhala ku galimoto ndikagone mazota akhoza kupita. Nde ntapita amene uja namba kumva kutentha kwambiri nabwerera kukakhala pa mtengo kena toza about mwina 10 meters away. Nde uchoka pamene napezeka kuti akuti ndapanga collapse. Then wa ame amapanga patrol anandipeza pa mtengo pacha pamene ndili chikomokere pamene amakuwa amene ndabwera nawo ndikufika ndikunditenga tsopano ndi momwe zili mumteni tsopano tipangeza munthu ndikuti tsopano anthu ajapa munthu uja mwina wafa kandota ndinyamula kundilowesa galimoto yanga ija. Then anatenga making kumpasa amene nayo uja ndanaendesa galimoto lendo kuchipatala kuja kumwe mwana ndionera ati ufunika scanning. Tikhale tikupitiriza video imeneyi posachedwapa mu video yosatira, koma patakali pano timafuna kuti inu muyikepo mlomo chabe pang'ono pakuti zangati zimenezi sikuti ndi mkulu yekhayo amene zinamuchitikira, pali anthu ambiri amene alangidwapo pa zinthu zoti iwowa sanalakwe. Nde tipaseni maganizo anu timve mu comment section ndipo tipitirize kupasirani video imeneyi. Koma chimene tingokupemphani pano ngati simunapange subscribe, tapangani subscribe, tapangani like, tapangani share kuti ambiri zimenezi ziziwapeza. Kufikira nthawi ina tingoti mwakoma nonse zikomo.